الرحيم. ومن اقترف. Axa sigi a ga ti, ولا ينتقد الكراء, musundallen maxun ta gurjene, بموت الساكن, ti taxanan, بموت الراكب, ti settanan kallen ŋa, أو الساكن, ma taxanan kalle. ولا بموت غنم الرعية. An ta ɲaana ti tammisana ganinton kallen ŋa. Ken bire i ti fi ɲaana kan moxo xa ti وليأت. A na litindi بمثلها ti me. Xa sigino ɲa. طيب, ke hay raxmu safuha ŋa 525. Xa diga. Ha? Xote ke a gonna mugu. Aha. ومن اكترى كراء. ومن اكترى, sere be nda luyendi. O ti soninke ni mani, sere be nda musundindi. Luye, luwaye ɲani. كراء, luwaye. مضمونا. Sanxa hogani. Ke yani, an ga na, an ga xara, an ga na i luho luyene sere yi, a luwayi ke luwayi kittiya kamma de. O ga dangi moxo fana ke be i daru yi jibe, an ga na ɲa ken ŋa. An ɲimme a ga da ho sugandi na xere xere. Ken ga na bono ta ɲeme. A kina ya a liya an na yide yugo luye ŋa. An na mobili luye ŋa. An na hare luye ŋa. An na sereti luye, xa na sereti luye na kiyendi manime. Ŋa mulla, ŋa bane mulla, ŋa hillo mulla, ŋa sikko mulla. Tayyib. A ga na bono xarni ken kina ya na ho sere tana kina kay. Parce que a ne responsable. Xa ɲa ga ti ke. O da ke ɲa kiten xara daru. Maxa ken ko. Sere be ga na luwaye dabari. An da ɲa sanxa wutte ɲa kamma na sanxa xun toxo fungumen maxa. He. Naam, xa daga. فماتت دابة. Daba ke kara. Daba gumen na litindi. Tata nanga, mawri. Yalla ɲa ga ti ta, aywa, likke ɲani maxa, i ga telle ke debe hulane, haru ŋa maxa, haru hilli luye ŋa, likku ni denge. An ken kempen ni ke ɲa. A ga na daga haru yogonu wutu a di gari a ga di ro kunga, kunga kara kille da tele haru tana no wutu a di. An ken kempen ni mani, alli ken nan daga. Ay me ga daga mobili yogo wutu, an ken da tonu nu sikki a kina ita. Ay me daga mobili yogo wutu a di ro ken di papu yer do dono ken bono killen di. An tele mobili tana wutu, an ken li kume gan ken ɲi kiɲa. An ken na maxa ho duran cuganda maxa nanti, ilifa an dan ke hari bala, ilifa an dan ke mobili. An dan ke camion hulane. Maxa ken ko de. Tilli ku, xa gemu alli kundi ta gide ngene hakke be. Haye. Xa ga gemu ke di. An ken kempen ni alli kunnan ke ɲambange. A tuga de ŋa jabi nan ŋa ke ɲa. Naam. وإن مات الراكب. Gelle hari setana ke a ga na kara. Musundallen maxun ta gurjene da, a ga na ɲi hari sofere ɲan kara killen di, hari xatana ɲan kara killen di, kondiktere ɲan kara. Muso ma gurje hari sa de, an ken kempan na li kuɲa nan daga de, a na soferi tana riti, a na hari xatana tana riti, a na sereti xatana tana riti. Naam. Aha, وليكتروا. I na luyendi ken dingirai. A tana ŋa, i na soferi tana luye, a na soferi tana tugana, a na hari xatana tana tugana. Wara an ken da kine responsable a xuɲa. An da ɲo ke ɲara kitten kamma an daga Malindi, an daga Bamako, an daga Kayi, an daga Kara, an daga ke dingira fulane. An ken da ke ɲa kine. An ken pana na ɲo ken da. A ga da wuru ho mani me daga bono killen di an, lahidu be gan ken da na ga yo ken nan daga ni. Naam. Sere be ga na luyendi, mauna. Ide hoyi, ke haya gatini. Munafiqinun calle, sere benu sallen ga nta ho sironiya. A na kan cora di. Suratul Maun. فويل للمصلين. Ate fawailu a da ko junubu ɲaŋano mani me da Qur'ana di ho ganga bakenga. ويل، ويل للمطففين. Sere benu ga na ɲi xencendini ga ho wuttu kiliyanu maxa. ويل للمكذبين. Garanto ke jahannaban kabi danga. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا. ويل للمشركين. Alladhina la yu'tuna zakata. Filla kappanu, ku benu ga musrika xungi maxa i na boyindi ganta jakka kini. I da ga hinne ni mani, ke jahannaban ka bure. A da filla kappanu a ti wano. Maxance fendano i wano. Garanto ŋano. Sere benu ga kiliyanu ni ɲigana do xencende ŋa i wano. Tayyib. A ri na li sallano xa kayya. Waylul lil musallin. Xa ga ri sallano ko a di maxankutu ti maxankutu maneme. A ti alladhina hum an salatihim sahuna, maxankutu hana. I mungunten ŋi sallen ŋa, i kilen ti sallen de, i kilen ni haju ɲa. I ga haju be kamma ken ŋa ma ɲame, i kilen ti salle kamma ken ŋa na ɲame bira be yani. I na ri sallen jalli. O ti Ummuna Aisha ti i ra faren tirindi ke, a ti faren ti konuni, a ti benu ganta sallen jallini, i haqqatin. An salatihim, allazina hum yura'una. Sere benu go dukko i ni sallini na dukko i soro ɲa i de, xa Alla kannano he de. I sallini na soron ni ŋari sallini maxa ɲaxe de. Xinta lakkute toxono, inta harame toxono, inta kabande toxono. Hillo. Sikkandinni ke kalima be ho maxa yere. Wa yamna'una al-ma'una. I wa kumandini deme fonu ŋo duna goliɲa ɲoku kuno deme hoɲa. I de nandema gollini, tonge nandema gollini, xedo nandema gollini, labo nandema gollini, sareti nandema gollini, goliɲa ɲoku be go hadamaren munnu o ga du demana tay o hajunu ŋa. Silame be ganta dungene loxondi. An ga xara an ke ŋa konto sere sire do sere bure tunu, amma hotu de. Amma hotu. Sere be ga xara ken ŋa sere siren tu, a wa sere buren tu. A wa mumini xalasinten tu, a wa munafiqin tu, silami siren do silami bure, xa ga me kamma ŋa tunu. Silami be ganta dungene xalle loxono sere. Silami ɲene xa nta dungene kitile loxono. An bi ken kini ŋa mbara. Nta dungene bi ki loxono ŋa. Ho gana ken ɲa xalle. Anta dungene loxono sere. Tayba Allah hada ken ɲa jikku sikkande. Sere be nta salle salle ni haqqatiya. Nafiqa ko ɲa kunya hay ken. Salle nta ho sirne. Sere be sallen da du Allah mbatte ŋa ni na du koyya. A bane anta ɲana. Kanda i soro ɲa xenga. Galli hari salle haqqate ŋa ma ke ɲa, haqqate nten to de, xa misiden na minna. Anda i karanta telle miside di. A gana i kundanda, xa gara xa kumma xa yere lenki. Aywa, xa na salle na jalli, xa na salle na jalli kallere. A, xoronda ga, xoronda ga misiden di, a salle jidage. I karanta telle miside di. Ken pa xani, dunya na silami xore ŋa, xa kunya ma xa xani tu silami. Ay me bane xiden dan talla bata. Walla Allah mbatun to normal. Xanda i soro ɲa xenga, jamangollu o ga da meɲi, o ga lappingolle ɲa, o ga da meɲi jaman noxu ɲa. Kama sa ana haramanci man salle, salle haqqaten ke ɲa de, xoronta salle ni hana. Xa an na ɲa i me bane ga na ɲi tendi, an dari kanun na ɲa xena sallallahu alaihi wasallam kawme. Tayyib, kunni munafiqinu ɲa. I ga soro ɲa xenga, i wa Allah mbatte ɲa na normal. A bane, anta salli. Manta salle, salle ni haqqatiya. Kenna i Allah mbattu ɲa na du koy soro ɲa. Jikku sikkandi keni mani, sere be ganta dungene loxondini. Silami be ganta dungene loxonde i lew. Alo honta kitene de. I na di, anke kari, ada loxanga, anke nta kalla ire. Manxa, ken ɲa halla, ken ta dungene, a ga da, anke ŋa, saxa ma anke ŋa, arantanke ɲa kumana, ken ke ma karisa hulana de, na ti sere be ga ken xallen kita. Gelli kari, xa ga mullo na kita, xa kari a denga, ken ɲa le sere tan na nta kita. Soro dan tanto ana, ke saxa mono sere be nuyi, an na ken ɲi ni kame su ni sere bane hilli. Tayyib. Ken ɲa hayira timani, o sere be ga na, o ga du de manati yokku be nuyi na ngolli kiya. I be ga na kelluye sere. Wori mexenci sasa, an ga luyene? An mexenci ke an ga na ro luwaye ŋa. Sere be ga na ti i da wa daga na segala. Dan daga segala dalli tankarage gode. Na. A xalle ɲani. I be ga na, i be ga telle wuredu ɲa i debe xore ɲa hajo i nalli. Tampille gode, godo tammi. Sere be ga ku don nan daga turu paten bogu medi. Nan daga gunnen di dalli. An na pirinca xay, ke ni luwaye ŋa. Goliŋa ɲa ken cura luwene ke. Sanga sere ɲa na i den, i don dabari ni xenxu ni saxundi. Suwa xungu kare i den ŋi dura, hobe raga sagandi i den ŋi dura, suwa ɲi den ŋi dura, hobe gani beregi soppe he dura. An ga na golle ga tinga ŋa kota be, an na re suwa karandi i de kini ŋa de xungu wi maxangari ni kara. A luwene kiye muma kame ayi de, an na wutu. An daga karandi tay, an kiye muma, an na golli tay, an ga na ri, an na i den kinayi, an ga da luwe, kame gode be, an na kinayi. Hada ke yani kira. Sere be ga na goliɲa ɲo ke luwe sere yi. A ha munda na ke ya kiten kono da. Nke ga da an gari o ti an ti xungu kare hide. O ti xungu kare hide mpay. O da bane kinanga. Xungo ke karanden di yide ke kare. Hakaza, an da yide ke luwe ya, o ma loxanga, an da luwe ya, an da tugana. Aha, an da kare. An ɲa na setundini na lita iba, malli na karante ke ya kininga, o na yide tana kinanga. Habu na ke ya sere an kiten konanda. Indun toxu hede. Amati la da gumun xallen de. La, Allah xalle, shari'an xalle. Wa man iktara ma'una, i be nda goliɲa ɲoku be no ga du demana ti ya ti gollunga. Ti duna dun pajununga. Sere be ga na ke luwe. Aw ghayrahu. Ma kentana xo wuru honu, ma yiramu, dagana dagana, hadamaren men go fo holluwene. Aha. Sankaxunta kamma. A bonnendi. Ta kittenga. A kenga i na tongundini ya de. Ha, ɲamenere ya. Ganta kamangare ngana bange. An da wari. Ganta ngare ngana bange. Kenya halatu ganden tanga. An ga da luwe ide ke, o ga da misale ŋutu ide ke be an da kare. Ide ke sotunden tanke ŋa de. Huncen lakken xose. Huncen tolomi. Xaren kare. Xaren xose. An ɲimme maxa, an ga golle ke, an ga da luwe ti golle ke be xanne maxa. An ga golle ke noxondi ke musiba da kita. Hakaza. Ida tugaden tanga. A tugaden tanga. A surondin tanga. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah. Marhaban. Alhamdulillah. Anwari. Aywa, xa gilli ti kamunya. Abe temire. Masha Allah. Basite. Tabarakallah. Jimu lenga hoyenda kiniya. Tayyib. Sigana jinkina xay. Tayyib. Ida yere. A ti mani ho. A bonondi, a ga na bona ɲimme maxa su xara a sartunun terinka. A ti biyadihi. An ga ra luwe, an golle ke noxondi, golle ke noxondi a bono. Tu han xolle ɲeni xa ga da luwe. Tu ha katte ke noxondi a bono. Hakaza. Sereti ɲeni xa ga da luwe. Garande ke noxondi, a ɲa kam moxoy, a bote, a pinen kare, a samburerin kare. Mexenci kebe an ga ra luwe, a bote, pinen kare, samburerin kare. Me an ɲa da yehe. Amma ya da, a bono moxo, amma gare ko, an ga da loxo kebe yi, kille ke yani ta yere do segala naxa a bote. Naam, an ga ma gare ko, an ga ma gare ko ani de. Parce que an da loxo nan tamparini segala a sasa. Xa an ke nga gire, xa nga kiɲe kille nga xa soro hilli setay. Amma ma loxo ngume nga ti ke nga. An daga likki xoren ci tay. An da killi normal ngarana, xa da ɲame firinde ɲi, xa daga kurusu ɲa dabari, est-ce que an da loxo ti ke ɲi? Hanga ma yada, amma gare radi, he. Amma yada, amma gare radi. A ga bono su, wa alaikum salam wa rahmatullahi. A ga bono su, a tugaden tanga de. Alli na bononte ke a kini hungume nga, an ga da luwe ti xalisi be, ken xalisi xoni tuganden ŋa. Na, a tuganden tanga. A sirondin tanga, a tuganden tanga. Na toxo an ga da luwe ti golle ke be yi, a ga bono ken golle a di, a bona ɲimme, xa yimmenu a maxa, yabo, tuganden tanga. Xa gelli gare ngana bange, i ti yabo, an sere ti ke, xa da sere ti loxo sere xa gari ta, i da hare, i do haren xenu killen di haren kara. Haren tan xose. Sere ti doran xose, sere ti kadirin xose. Ay, i ti ha, i ga bogu ti kille be. Sere ti gumenta bakarono. I da do likke ɲa wurundi gelli na giri. I wurunte ɲa ɲan xa xolendi. An, ken ɲa doran xoso. Tayyib. Donc, ken ni an ɲa da yeɲa. An ɲa da yeɲa ni ken ŋa de. An na sirondini ya, an ga da luwe xalisi be, an na ken xalisi xa tuga. Parce que an ɲa da yeɲa nda xoso. Ma hare, xay, hare ni sere ti ni kame mude, wala kame do tankarage mude, lada ni ken ɲa. I da kamo na xati mude aradi. Manni sere ti n pinen ga nta karne. A samburerin karne. Ken ɲa n ciga ga kara killini, surtout i ma bugu de killi normal ya. Ga an gare ngana bange su. A do xa ya da indo xa xemperandangiye. Walla i ti da fare ke, A da, i da hare ke mini nda, a mini nta fakka ɲa ni gara seretin cita i gi kattana me firi. A mini nta hakka ha gana wuru jollen daraga, i gara seretin baga i bana sagu nan kara. Konda haren kari. Likke ke ma kariyo. Xa da a mini nta fakka ɲa wurundi. Xa da likke a ro sereti ŋa fare ma ga nta xawa na hobe wutu. Kumenu ŋa na bange. Nanta an de fo ɲani. Tayyib, an na tugana. Hungume ŋa ma yan pariso, an na tugana. An ga da luye kebe i xa mene, an na luwaye ke xa tuga. Bon, kuni kitu ɲa i xa da xa kilen toxo di moxo siri. Wori ku ga na me soxe ɲa ta awa. Kara wala na xa ko an be no ga da honne kara. I ti ke moxo wa de a tirin an ba kita an ga me tirin di siri de. A bogu ti mani killey, seeda wono wa ŋa ba. I na hi ɲa xa siren cu ko. Woro ku Soninkara, o ku Soninkara xa da teren ka siri diinan tuwan balaxun do Allan kannan balaxu. Ken ŋa ɲaana sababu yi, i telle tonŋun ko kiiti halle ya. Xa da teren ka moxo siri. Soninkara. O ku maxa Soninkara. Seedaaxun do tonŋu. I na kono xa sanqi halle. Fi be ga na ɲa sasa soro hilli ri. I di moxon ko. Ke i digamu ma me wari. O ga na xa kunbenu a ga ɲa ŋa jondi ho, an ga na tirindi nanti a ɲa kammo a ga ra ko moxo be kundu ɲani ba. Xa ku ɲimme benu hayi taxunu, kebe ga da yere do kirigu na xa dagante a ga da kebe ɲa xarinte kebe ga ɲa. An ga na tirindindi a moxo a ya xa sirenta konen. A kamanga kati walla ga wari a ga dangi ani bito hilli sikki, a na i na ra xibare tonŋu masala. O go sanqi halle me. Kari, kari yani, kari hulana na a ga da kebe ko wa garda. Mais pourtant bara seedaaxun kinni. A na ɲi hata mulle ɲogo na kati. A na ɲi kebe a ya nda golli bure ke ɲa me a nene linŋoyen da. A da ga ŋoto soron na simmana kelle fado ɲa yi me a ya na bonen dabarini falle. Xa ku ŋa tu wa a ga mata sen a wa Soninkara jikku ɲani ke na wutu gelli xirisu malemunu. Hari batu xoore ŋa na taxu de me ke ka ɲa di sasa. An ga mullan na batu ke ya ga sirentu. Maxa daga taxu, maxa di taxu noxondi de. Taxu falle, soro ku benu hayi halle halle. Ku ŋa digame ke ya xa siren cu kono, mais ku benu hayi batun digamu ne inta muku. Kebe hayi moxon kono, a ga na moxon ko kundu ga ku benu wati, awa garna. Garna yani. An na ke muku fallan ko kuway. Parce que i seeday, xinda bangene na ko de. Ku, i ha moxon kono xi sumbe da kitano benu da kunta ke muku. I ra nta persa nanti, awa garna de ayeni. Abada, xina kono halle, a ga na garen kono ko si wati na garna. An da ke garante mugu, an da ke nambarante mugu. Ay me meyane. An da waraga kute. An na ke muku do falle, ku benu ga taxunu do falle. Tayibu, silamaxu heti ke. Silamaxu nda wajabi ndan kamma, an ga seede kebe yilifan na quoi. Ho be ga na i bonnan jondan toxu nga di an ga ma a bange ta yi, kebe ga na bona an na tugana. Ida yere, a ti illa an yatabayyana kazbuhu. Sere ga na kemen ko, sere da wandi yo kello ko xa jondi yere. A daga sanga tayi, nan profita yi, na ɲa moxo yogo di, yo ke ke bono. O ga na ri a ga daga nambara teke teke, nanti munga ya de, wallahi, o di ke, a xusa ɲa kundu. An na di la, amma tonŋu ko de, nke, o nti, nti mpaten buni dambate, an da ɲa ke moxo wa di, an da du tewa. Naam. An da mpate ke ma duna ga ngiri an maxan kuɲi. An do Alla na toxo do me an baraje ŋa nda. A ɲa tonko an ŋa na. Konu nda al adala xa ya nda xara lenki mene hajigum. Al adalatu wal i'tidal. A na fincu wa di. Il fannan talon wa fincu di. Tayyib, gelli hungume ke ga na garen ko an ke be ga seedey. A gare ke bangene mani parce que silami timmanton cene fi ke. Ku ŋa tini gare ɲeni, a ga na ko moxo be kundun pe. O yi do sereti ke dango ku yi dari wurunta fakka ɲa ndangi. Moto ke yo ba dan moto ke loxo xa i ga dangi no ku yi. Soro na xasi a na moto ke. I do vitasi, o ku ɲimme dalla ja, gelli ga dangi no ku, o ku kadi dawo. Gelli ga dangi no ku, o ku, amma ri wona, nke da tunante wasi da ɲaana, parce que i do moxo be ga dango ku yi. Ke ŋa na ri nanti moto i da sigindi a ta, a siginte ɲankanu de feru sunu ga kare. A xa da sida ɲaɲa. Tayyib. An ga seede i maxa mugu. A ko, seede ti an do Alla na toxo do me, an do tonŋun na toxo do me. Illa an yatabayyana kazibuhu, a ti ma gare ŋa na ba, a gare ke bangene kam moxo tonŋu me ga ma seede. Il faut sere be ga seede, a ga ali hala sirentu ke ɲa nan seede, nan ta ga da ɲa a ko moxo be kundun pe de, a tonŋu tonŋun ni ke. Walla tonŋunte gi menu durundi. Ke ŋa présenter na watini yobo, o suwani de. Hala kusa tonŋu tonŋu. Ama bono maxa ga hude, a bono kunduwa. Nam kembire hungume ŋa ma yam pasu. An na tugana. An ga ra luye ke be i ga mene, an na ken xatuga. Naam. Wa sunna, goliɲaŋano, sunna woni mecce gumuɲa, kitira goliɲaŋano ku, xo, ku maxa yere sasa, tago, tongi dabarano, ira dabarano, masili hindano, dagana, monturu dabarano, teleho dabarano, sunna, mecce gumuɲani. A inta ɲokke ŋutu, an na toxi maxa ina dabari. A ganati, an teleho kere, Alla, a sankiya de. A bono. A batiri mbu ya garante, yogo a xali hay batiri mpinga dan batiri siren kine. Tayyib. Ku goliɲaŋano ku, kitira goliɲaŋano ku. Daminuna. Tugandano ɲani. Hoho su dangani. I ga huxa kamma, hoho hukke nga ra ɲana di. I daga nan bararo na di. A ga na, i na tugana de, amiluhu. I ga da golli ti tugadey. Ma hari tugade kamma kay, hari a ga da ɲa fi sabilillah. An ga da ho gabe wa ɲana musul haye bo. A na tele honu ngene, i be an daga na, a toxo re kati kane na hay. O ko hay tugade nta kundi. Kada daga na regilanda. A na a moxon koy a ŋa bolocation be ga ra di a na dabari. Xa a mari hoho ga heti jikku, hoho ga li jikku buru gume i di xawi xalay. Hoho ga nta kanna lay ga nan bara be dabari ne téléphone kudi. An da an téléphone toxo a maxa a da batiri ncanje. A da karama an ga na do carte ndeŋe an ga mungu an man carte mbagadi ta. A wati na do carte mari. Yalle hada do carte garin ke ini bagadi. Tayyib. A da dabari ti tugade yo. A ma dabari ti tugade yo, a ga toxo a maxa ke. An ɲaxen mpe. An da kine batte kera an ɲaxen ŋa sasa i sidan da kito maxa ken ken ni kenya. Xa ga ra wutu a dan daga. Walla an da kinna ya ga na toxo a maxa. Xayi. A ga na ta sangi, a ga na ta bono. On seriyan don ta saxay. A na tugana. A da dabaranda ti tugade. A ma dabaranda ti tugade. Wari jambaye loraɲen no, gare loraɲen no. Komo siraxun do muminaxun do Allan kannen bane an katta, telengontaxun litini. Telengontaxun ga nta ho be di seriyan nan tugandini. Na, an ga na ta bono, an ga ta sanki, an ga ta ɲa moxoni ta, an na tugana. Naam. Tugaden ta. Episini gume ŋa hammamene yanqira ɲa. Yanqiranu ɲani soninko nati daru jinte yinka. A maxan kuton dango maxa ti hammamu episinu ɲani xawarini ŋari. Xayi walla, xayi yogonu ŋalla telenu kuyi sasa xa ga fayindini. Pisini gahinga ke jabari di sasa. A palasinu ŋa no, i na ɲa ji mulle ŋa ŋa yanqana nan porome. Mullendi, a jinte yimma. A palasi ŋa hôpital lu ŋa jangiro ŋa na kiɲe palasi yogoyi, yaxari ncaranto. Kudo sare horen nan bagadi karama. Walla foronjo xinga yaxaru benu. I na ji ke tewndini na kiɲa degere yogoyi. I na leren jaten ko an na yanqa ji ke di na ɲagadi ken ŋuce. Gellangan ko a ke ɲana bito filli a bito sikkiya. Episini nu ɲani. Jarandi honu ɲani. Xa ɲi igu yaxaru bane a gi kara, yaxaru ɲa ga kippeniya. Igu bane gi kara, igu bane ga kippeniya. Ke ɲani fare ngara ko hadise ŋa ti ko episini nu yaxaren maxaridi. Igo ŋana i dagana an ni ra mun, ŋunon ke na ɲa hobe gam pay be nci tourner. Wara na ɲi xa soro mani me suna place bane ke ya. Ya mun na ɲa xa diga yanqana ji ke di. I gan suturni ko ire xa xoru kuma ko no gana i karne. I ra mun na ɲa i gan suturni. Naam. Ko baxa kali so do peron dal kunu ngonga sellanga. Ja lemen na ɲa kamma hobe, an cumpo nga nta bakka. Gana ɲi ŋunan paso ga he an cumpo nga no gondi su. Jala lemen na ɲa, doroken na ɲa kamma, a ga a kiɲina ŋunonga. Ŋuno ke xa ga ɲa ŋuɲa ɲi an ga joro nan kurun, an kurungun ga ro na di. Idan, ke kundu, episini, place dabari nto ɲani. A ga na ɲi rono. An ɲimme a na ɲokkun gardi koy. An ga na ro an da andiro ken jongi ya do tele ho, i dan tele ho ŋutu an ta pisini gumen ŋa de. Place gumen pe de. Ho be ga ko masalan, cinéma no ku hay. Cinéma ke telen billa gar no kunda an tele ro cinéma ɲayi. I na i filmu lay xa na fay. I ga na ho be haya maxa no cinéma gumen pe de. A ga daga tele hayira ŋa i ga na ho be haya maxa no tele gumen pajun ta di. A ga daga ro mobili ndi yere do xayina xa. An ke ngaro no, la haŋuɲinte ke i da kubere ga njibandi di daga. I di bugandiro kendi, i di bugan njibandi. An ca ko si da daga. Mobili gumen pa, tugaden ta mobili gumen ŋa de, chauffeur ndo, mobili gume tugaden ti ya de. Yo yire, o ga dangi ke ba ya sarti na ke suyi. Ganta, a ga na bange nanti xa garana. Wori yana ken xasu dabarini sasa. An na ɲi. Ke palasi dabarinte ɲa hay sasa, i pisini ɲani. Nke ya gadi yere patron. Sere be ndari, an na ɲi patron ku xadi, fayanon xa yi maxa. Lemunu hilli sikki, xa da kun ŋutu, kun xaranŋunte, kun ga na ro, xa sere be nun dari, xa do sarawisi ga na yime, kun xawa mullin daga na do xa halle, na xa jibanun puye, telefo, kartu, i ni mulli ŋutu i da daga. O na ti fayanu ɲani. Xa wo ya golli ɲaŋanon. I di yille ne ri kato ya. Ganto gana, a gana bange, nanti mobili gumu ku, i me parantini kuwani fayanu kuy. Soferin to a ku ŋa di. Passager nun pe. I menu a na ken, a na hube nun da kite, i na dagi taxandi. Ken ga na sabati ho ga fayi xa mobilin di xa na tugana. Ho ga fayi xa baton di xa na tugana. Ho ga fayi xa kare noxon di xa na tugana. Xa ga na ɲi ke ɲa ga he. Yogo i biyen kutu banko dan batere, a yogo ra ŋari banko, an daga xalisu xoren bagandi. Alla ndan biyen kutu, a di biyen kutu danga. An ga na yanqa noxu be, a yanqana danga. Xa ga na di gira ŋo magadi noxon Qur'an na xa mene. Nan, a nan kitana de, an ga na sedo humbe a da ɲokken daga. Xa ga na yanqa noxu be, a na du yanqandi killen di, an ga da kolinu kubenu kole, xa yanqa wa ga tu an killen tani ta nan, an ɲokku ɲanqandi. Ma i xalisin ga nda noxu be a na wutu. Tayibu, pasa, xa pasa se duru an da me fay. Xa gello ga na sikka, balla dalile ga na kite, nanti episini gumu ku yimme a na fayano especial no ŋuta xa ne maxa. I ga fayano londini kahina xayi na xa fay, na kiliyanun pay. Baton be a gari no kono da na kunduɲa, kuru honu benu ga di, ku palasinu benu su ga dunandi, patronu ngiya. An da ɲokke ga na ro, an jibadu hoda, an tele hoda kenta na nda fay, an ta palasi gumen ŋa. Ganto ga na ɲi, an da dalile ga na bange nanti gare ɲani de, i ya complot ni. Ga na bange nanti i ya complot ni su xa na tugana. Ke ɲa na ga ti wala damana. Tugaden ta bato gumen ŋa. Ke be ga ni bato gumen xa yi, fura gume, tere gume. Da, xa ga na hobe fay me maxa, i ga na hobe fayan maxa. A tugaden ti ya de. Wala kira'a lahu. Tugaden ta dangani. Illa alal balaghi, ganta kiɲangunden kamma, an ga na kiɲan kiɲiran ŋa. Walla ga ra ɲokke kiɲandi ken birani tugaden na ɲaŋa da. Xa ga giri wala basa bi sharikati, insha Allah. Gollano ɲaŋano xa daga. Dawuda.